O Tring bisi pandao borom gwnang সম্মানীয় স্যার প্রেমলাল মনসম এবং আপনার সাথে যারা যারা এসেছেন এত দূরে থেকে, সবাইকে ধন্যবাদ এবং স্বাগতম। Jaga kaisa chwng chini 1433 bisi loboi Tring ter, ter, omo jora chwng kha phurwi tongthogwi joto okra chakra sikla sikli o horno, tini no horno chwng kaham bai khaiye chwng katainani bagwi, jora lairwnani bagwi chwng tiyar wngmani khe hamnai. Tripura haste kitingwi hohom dodom, baji tham tham, Tring bisi kwtal, Tripura bisi kwtal palaijagwi tongo. 1432 bisi kwchamno yakarwi 1433 bisi kwtalno lamsoka 2023 bisio. Tripura haste bai baksa Gondatwisa amchaio bo haino Gondatwisa sub zonal ni bwkhaktwi sub division level ni Gondatwisa sub zonal habanokni thwng nokholao belai kheno hohom dodom khwlaiwi palaijakha Tripura bisi kwtal. Aro narwai okra wngwi phai manjak phaikha Dolai Hangkorni Zonal Chairman Premlal Molsom, Gondatwisa Zonal Chairman Hironmoy Tripura, Gondatwisa Sub JDO Khagra Joy Riyang akosong. Jano, tini 21 tarik December 2023, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTADC bai wajijak chini Tring Festival, mo 1434, are o Tring no ADC government torof theke entire Tripura o ADC elaka o protikti sub zone o tini chwng palai lai mankha. Aboni bagwi ang lukurokno kwchanani muchungo tini je chini hukumu mukumu kwmai tongmani no haino hai mwthangwi tisanani bagwi o Tring mela rok chengjagwi tongo. Aboni bagwi chwng tini oro Gondatwisa sub zone bai luajijak oro uposthit ani Gondatwisa sub ZDC committee chairman borom gwnang Hironmoy Tripura, tai oro chini sub ZDO Khorgoram Riyang, tei official kwbangma tei social activist rok tei young dignitaries bibhinno line department ni borok bo phai manjak phaikha. Tei oro o elakani amchaini jotto lukurokno o Tring festival no mwchang rinani bagwi oro phai manjak phaikha. Mai kheino thinango bo chwng chini hukumu mukumu chwng narwgwi thangnani bagwi jotto lukurokno ani kwcharmung tongnai. Tei abo simi biya, chwng tini o Tring festival ni bisingtwi chwng tongthogwi mwsalaiwi rwchapmung rok khna lainai. Abono last paithago ani kwcharmung tongnai jara sikla sikli rokno tongthokmani bisingtwi limited narwgwi chwng kaham khaiwi festival khaimanani bagwi norok thani ani kobokmung tongnai. Tei kwbangma tak situation o, bishesh bhabe jara 18 bosor hoite 24-25 bochor chini siklarok belaino kephek manwi bai kwdalwi tongbaikha. Borokno bo chwng mukti ma khainai, borokno kephek manwi hoite swkakna nangnai. Chwng Tiprasarok je 19 dopha Tiprasarok chwng thansa khaiwi, chwng pal khaiwi Maharajno logi riwi chini hukumu mukumu no mwthangwi tisanani bagwi chwng jotono chaitok lainai. Tei jotono ani koimung tongnai happy, happy Tring tei happy advance Christmas and happy New Year. I wish you all the best. Thank you.